Tus dub yog dab riam tus, tus dawb yog Yij Xwm tus na. Kuj nrog haiv tas tas thiab na. Ntam no txawj kawg na. Sib luag zos mas niag dub tsis nyob lawm. Niag ntas no txawj tshum. No ces kuj yog nyom kom nyuag qhawv zos na, yog qhawv zos mas tej zaum dig npaum tau raug tiag. Rauv taws loj loj sub kom sov mas nyom. Kub ntas dhau. Tab sis nws paub tias ntas no nws kaus tas zog tom no thiab li. Kaus li nyuj, kub nyuj no sub nyom laib ntag los Pham? Kub nyuj no sub nyom laib ntag los? Laib los. Ub, Yij Xwm koj tus txawj lawm. Yog cov tsis txawj na ces mag txawj ne. Koj tus txawj ces kuv tus ua tsis laib os. Kuv tus no nrau kuv tus kub ntiv ntev tau tawg tas. Tus dawb no yog kub tseem ntev zog no thiab mas, thiab nws lam luaj yam tus dub kiag no yom, tus dawb no yom. Nws me ces nws txheem yuav. Koj tus no mas tu zoo zoo na Yij Xwm na. Yog nyuj laus no tej zaum Niag kub ntas dhau lawm. Yog tias kub txhob ntas mas tus dub pom lawm os. Ntas no yog koj cia yog tus tsis txawj na ces yog nplawv npluav nplawv npluav xwb ho. Yog tus no txawj os. Yog tus no yog nrau cov tsis txawj ces mag txhua tus, yog tus dub no na. Kuv tus me zog es ua tsis laib. Koj tus me zog thiab koj tus kub tseem luv zog. Koj tus yog kub ntev ces yog tus mag lawm os. Txheem tau ntau teg ne koj tus. Kuv tsis hais, nws txawj li no lawm ntas xwb, kuv tsis hais yog nws txawj siv, kom nws nrau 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 kom nws paub siv nws tus kub lawm mas yog no yog nws tus yuav thaub. Nws me zog ces nws pab no. Zoo yam thaum ub Zeb Lis tus kub ntas tab sis mas tus no ces yog txhob yog Yaj Luag Xwm tus tias pom pem tus nplawm ntag los. Koj saib ntas txais zoo no. Thov xwb xwb. Txawm teb lauj. Peb tso dab thooj tus nrau ciam tus no ciam tus no ncaws heev kawg yog tus muab tsis laib li thiab hos. Cov nyuj txawj nyuj ua kub ib yam no, nrau ces nrau tsis txav chaw no li mog. Paub siv yam ces nkaus tsis txog twg thiab. Yog mus nyob tsig yog ob, yog tus nrau haib kawg lawv yog tus ces nrau kiag ces nyom, yog tus kub nkhaus ces nyom kiag ces muab lawv tus nyom kiag caj dab kwv kiag no ces txhua tus nrau ces nrog nrov poog xwb. Lawv tus nyuj nrov nrov tom vias ntawm no, nrau lawv tus ntawd lawv twb tsis kam tso nrau na, tab sis mas lawv muab muag rau tus tswv tshiab ces tus tswv tshiab pub tsis zoo ces lawv mam li tso tuaj, rov qab tso tuaj nrau ces yog tus kwv ob teg lawv tus tsis ntog ces yog swb na. Kuv pom cov nyuj nrau nrau kwv no ces txaus ntshai xwb. Ub, txais kub zoo tiag tiag. Yawg me zog xwb os, yog yawg loj ces yawg dub ntawd ces, yog yawg luaj yawg dub no ces yawg dub ces dab plaws li ntag. Me thiab yawg yeej pob taub dua thiab. Sib los lawv loj dua yus thiab lawv ces tawg zog. Tab sis yog yawg tsis txawj txais kub mas yawg mag. Mas thiab yawg ncaim lub no muaj ceem no. Yawg thiaj tawv kawg yawg thiaj nyob tau. Lub zog tsis luaj. Tiam sis hmo no cov me nyuj nrau heev kawg hmo no. Tsis muaj ib tug nrau huaj tus peb saib ne yom. Tas lawm me nyuam lawm. Khiav li. Kuv tias tus dawb no yog kub ntev zog no thiab nws loj ib yam tus dub mas zoo saib heev. Zoo saib heev. Dawb no npuaj. Nrau yam tus nrau no ces cov tsis txawj ces nyob tsis tau li no, nrau yam tus nrau no. Tus no yeej ntes tsev no thiab xwb. Tsev no kuv muab ob tug xob muag kuv mam ntes ob tug no. Tsis pom tus uas kub ntev tid. Tam no cheem tsis laib li. Tus dub tsis tawg, tus dub mas tsis tawg, muaj zog ne. Nws paub tias nws lub zog tseem nyob ne. Nws paub tias tus nrad zog tas nws tsis tawm los tus dub. Kav tsij nqa pas los cheem lauj nej na. Pas na, cia. Tus dawb no nrau tau txaus siab qhuas kawg na. Txawj ua kub ob hnub, tos ob hnub kom nws loj mam li saib, kom nws rog txaus, tej zaum nws yuav nrau txawv no ntag na. Txawj txais kub tas tas li tus no na. Tus no lawv ib rab ntaj haib rau mas yom. Tus poj yog qhov twg kuv khov li. Yog tab tas.